ancora seguendo me, sto farognito qui, un po'. Se tu come è super vecchio. Oleks salfeet ka vaja. Selja kotti see on muidu see. Ja mul ei ole siin taskus. Oho, nüüd kord tahtis rünnata. Võimalik, et ma pean nüüd hakkama karliks. Mis näis? Ma hakkan puhtamaks. No ta ei ründanud, tead, lihtsalt üks kurk tahtis just pesale tulla, kui ma siia jõudsin, nina üle pistsin. Ei, ta ei olnud peal, aga teda üks tahtis tulla, kas ta oli Karl või Kati, ma ei tea. Nii, aga nüüd võib panna sinna ühe poja sinna külge kaabli või selle kõige külge. Pane siis see kuht ka kohe. Seo sinna kuhugi külge. Ja pane läbi nendest. Paandi läbi. Ja. See on turva. Thank you.
Kuule, kas see pilt nüüd on sirgem ka? Puud on sirgemad ka taga või? Või läksid veel? On hullemaks läinud veel või? Ma vaatan mõne hetke. Või hall? Ei, seda paastada siin väga ei ole nagu suurt midagi enam, aga ma mõtlen seda nurka lihtsalt, et kas puud on sirged või sirgemad kui enne. Ma vaatan. Et ei ole nagu seda märgata, et kuhugi pole kaldu. Nägin. No, jah. Ma proovin. Nii, võib tõmmata või? Ei veel. Oota. Kuule, aga puhastus asja ma küll ei... Vaata, seljakoti sisemises seljapealses taskus ükki. On midagi? Jah. Pane selle kuhti taskusse siis. Jah. Parempoolsesse taskusse. Nii, võid tõmbama. Nii, tõmban üles. Kuidagi nii panna, et ta ei tekiks siin tahtmist ära lennata. Nii, viskame koti. Loodame, et ei jää puu otsa. Ei jäänud. Siin pole veel lisanud.
natuke paperit, et siis võivatus paperit, et saab veel üle käia korra selle objekti. See oli nii-öelda päris pesalist. Nad ei ole kuud teinud, et hea. See võtsid omaks ilusti. Rohkem ma ei oska küll sellega midagi väga teha. Hakkan hästi. Poha võtame ka teise poja üles. Siis ma proovin vaikselt tõmmata alla minna ja tõmmata selle kuhti pealt, riide pealt ära. Ma oli tasak esi. Muud head ei tee, siis vähemalt osa parasiite nende sellest on minu kaelast. Viin ära. Teine valmis? Ja. Ma panen ennast kohe köie külge ka ära. Ja? Panen ennast köie külge ka ära. Ja siis ma saan kiiresti jalga lasta ikka vaja.
korra siit. Nii, viskan koti. No, aga jah. Ja noh, lõpuks me peame ka köie alla võtma. Loodame, et siis see ei ka ehmata nii kui algul alla köie üles tõmbamisega. Läheb kõik hästi veel, kuigi kindlasti ma olen süüdi, et me hilja peale jäime. Teisest küljest jällegi enne väga muidu poleks võibolla saatjaid ka hästi sealt panna parajalt. Ja küll, lähen natuke alla poole ja tõmban siis selle riide pealt ära nendel. Ja sinna selga pani. Nii, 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 nii
Thank you.